Kardom Karbi Anglong arat, neli men Mukut Kramsa, nanglitum a-comments neli penang longlo je Bajinder Singh alam aputhak thantha pu. Nanglitum news media along thekpon long tahailo je alangliphan sitame nep ingnang pon-elo, alangliphan hem kangsam ante hem kangsam kedo lok nangji lake alangli akai isi, akai dingpi si alangli hem kangsam do nangpo. Mate English pen pulo life imprisonment pusi puponlo. Kopi apotsi alangliphan life imprisonment pipondetlo? Labangso alam ilitum chethan damnang. Spiritual leader atum, mate la dhorom anat akeja atum, alanglitum sitame monit a-okchot apot, alanglitum mesen asai keklem nangji atum sitame ahut pen ke tovar sitame sui peng titi. Christian det lapu kali, adhorom tin along sitame ilitum thekpon longji. Aphrangsi ilitum chethan damnang, Bajinder Singh komatlo, athe inut banghini atum alangliphan kachinine atum sitame do tahaiji, thihek pen neli pachini ponpo. Alangli amahang kethek adim lake Yamuna Nagar, Haryana along, September 10, 1982 aningkan. Alangli amethang YouTube channel sitame do, alangli followers mate alangli subscribers sitame penang do, 3 million above do. 2000 aningkan alangli bangphan apran ke-en a-case pen alangli connection dokok apot alangliphan sitame phatek bengponlo. Lake 2000 aningkanlo. Hadak alangli jail along kedo un ahut alangli pen dorapet abang, alangli abangke Christian, lasi halasi Bajinder Singh aphan sitame Christian a-religion mate Christian adhorom kopilo kosonlo pu alanglisi thanlo. Lapente labangso Bajinder Singh sitame halaso arni pensi alangli Christian adhorom sitame kroiponlo. Alangli aphi phatek mate jail pen jokdet pen aphi 2012 aningkan pen alangli prayer meeting mate bangphan sitame kardom pi sitame pangchengponlo. Alangli prekjam prekjam akeso sitame kepamepon a-video sitame social media along mate la YouTube along sitame nanglitum langlo putangte thekpon longji. Alangli amek kave atum sitame kepachechar ason a-video sitame thekpon longji. Lapente ketekok katiki atum aphan sitame akeng padamdet lason a-video sitame thekpon longji. Alangli kekan kelun pen sitame arnam kardom pi lason a-program sitame ilitum penang an ke thekpon longji. Alangli amethang a-church sitame do. Bangso a-church amen lake The Church of Glory and Wisdom pulo. 2016 aningkan si alanglitum bangso a-church sitame chengponlo. Lapente kaprek kaprek along sitame pangdangponlo. 2018 aningkan puthot alangliphan nep ingnang ponthulo, alangli kacholangrem a-case dokok pen ajok. Lapente penang an arat amonit atum alangliphan akoi pilo je la arnam kardomji aphan mate la healing service aphan alangli anam sitame ke-en pasopikpik pusi pulo. Jongsi labangso alam ahok pulo tangte alangli keklem kedam abang asap kachekengki sitame dodamkoklo. Athe nanglitum sitame chini tahailo, Jisu alangli pirthe dotik un ahut sitame alangli anut kaprek aphan arnam kardom pi alangli sikai si sitame hanghe. Alangli akejoi pensi ardom pilo, keso atum aphan sitame pamelo, amek kave atum aphan sitame pachecharlo, anu kangthong atum aphan sitame parjulonglo. Lason thakthak si prekjam prekjam akeso, hi akeso kelut atum aphan sitame Jisu sitame ardom pisi pamelo. Bonsitame alangli anam hanghe. Bonsitame penang an atum Bajinder Singh aphan akoi pike lalo, alangli la healing service aphan sitame alangli tangka kehang sitame ador pasopikpik pu. Jongsi komane aning kangsam pen jongsi kipilo pulo tangte labangke thangnat kechokche avelo, bonsitame la-an nangji, la-an nangji pu ka-demand abangke chekeng namdedet asonsi do neli kematha ateng pulo tangte. Lapente nanglitum thekpon longji isi a-video ke-viral ret a-video thekpon longji, lake February 14 ahut a-video footage lo. CC camera a-video footage. Bajinder Singh alangli methang office along inut banghini atum aphan sitame katengkheng mate hormu pangjar sitame thekpon longji. Hadak kedo sopinso atum aphan sitame kardep sitame doji lapen so-arlo aphan sitame kardep sitame theklongji. Lapente hadak oso sitame theklongji, hala oso aphan sitame thengdet pusi hadak sitame pachethangpon do. Alangli la notebook ne kopine alo athui alangli lahai pen sitame kepangjar sitame thekpon longji. Lasi penang arat atum lahai ketheklong pen aning kangsamse sitame chepaklanglo. Je inut spiritual leader, inut a-pastor puno inut arnam akam keklem abangphu abang jongsi lason pulo tangte kosonlo pu alam sitame dokok. Bajinder Singh alangli bangso alam pen alangli kechepajokji aphan alangli AI pusi pulo. Non along ke AI do apot AI pensi kaselam pusi pulo. Bonsitame lang pamelo, laso a-video abangke AI pen kali. Laso a-video footage lake ahokpet a-video footage pulo. Non Bajinder Singh aphan life imprisonment pidetlo. Kopi apotlo pulo tangte hala 2018 ahut a-case apot. Alangliphan kepabon do-o Indian Penal Code ateng pen section 376 lake rape lo, lapente section 323 bangphan katengkheng mate bangphan areng ahu kepaso lalo. Lapente section 506 lake bang aphan kether kehap, anut kaprek aphan kether kehap dokok pusi labangso a-section sitame alangliphan pabonlo. Bangso a-case ke-file abang mate la 2018 ahut a-case ke-file abang lake inut arloso lo, Zirakpur Police Station along. Halaso ahut alam abang ke lasonlo, la Bajinder Singh abang halaso a-osopi aphan mane abroad angtan kepajui ponji pusi pinilo. Bonsitame alangli kopilo chomatha ke Bajinder Singh abang alangli methang hemsi bangso arloso aphan abang ke cholangremdet pusi akoi pilo, mate ahok tahailo. Bajinder Singh alangli a-video sitame selamdetlo lapen blackmail sitame klemdetlo pulo. Je nang jongsi ne kaningje alam nang-arjuje pulo tangte labangso a-video social media along pa-leak-detji pu alam sitame kaningje do pulo. Inut ningkan 22 arloso alangli sitame case pilo, case file lo, February 28 arni. Alangli case ke-file ke lasonlo je la Bajinder Singh abang alangliphan sitame kacholangremji kabor-i pulo. Lapen te message sitame me henono a-message sitame loreret pusi pu. गलत गलत मैसेजेस करते थे। Sitame Bajinder Singh alangli kaningje ke lake baseless pusi pulo. तो जो आरोप लगाए हैं मेरे ऊपर, वो बिल्कुल बेबुनियाद है। Laso alam abang ke chobai pusi Bajinder Singh abang ke kaningje. Alangliphan penang an amonit atum ke mate penang an aso-arlo atum sitame alangli aputhak case pilo, laso apotsi alangli sitame non abang ke chepajok un-edetlo. Alangliphan kopilo life imprisonment si pidetlo. Alangli kaidingpi lake alangli phatek mate hem kangsamsi alangli donangpo. Alangliphan ahokpet pensi hem kangsam alangli kaidingpi bengpone mate alangliphan bail rongpipone abang ke iphrangsi nangthanpo. Neli bangso alam kethan, lahai kadokave information neli sitame internet pensi ke-enpon, lapen neli sitame chinine, lapen nanglitum sitame chininedet tahaiji ahokpet alam kopine, la athak keklang mate la monit atum akangsai ke lalo, pirthe atum akangsai ke lalo je alanglisi kechokchelo. Bonsitame ahokpet alam abang ke Arnam chinilo, komatsi kechok ma, komatsi kechokche ma ke. Nanglitum kopilo kematha, nanglitum comments piktha. Lasi lahai a-situation pen lahai abirta pen sitame ilitum eson sonni ason charlilong. Ilitum jongsi angsong angdeng an ledunlo pulo tangte mate ilitum plangpiklo, thekpiklo, repiklo, tangka dopiklo pulo tangte ilitum kachere sitame kenangsot. Athe ilitum success along komatne abang ke ilitum aphan nangkelangdun un-e atum sitame dokokji. Lapen ke ilitum kekroi sitame chere nangji, ilitum blind faith abang ke avedet nangji, ilitum kroidun tap, kroidun phru ke nangne. Komatne asadhu vangpo, jo la nangnamdunnon, la jongsi nangnamdunlo pulo tangte nangli plangpikpo, thekpikpo, repikpo pu nangpachobai atum sitame doji. Lason thakthaksi komatne a-father punon, komatne a-priest punon, alanglitum vangsi ne henlo Arnam pu kachikrong atum sitame doji. La-an tangka nangpinon, nang-ardom pipo, lapen lote nangli plangpikpo, thekpikpo, repikpo pu nangkechak tap atum sitame doji so pirthe. Lasi lahai amonit atum pen ilitum chepajokpon nangji. Nanglitum jongsi Christian lo pulo tangte ilitum aphan nangpipon do, Bible nangpilo, labangso Bible along kopima ketok, labangso aron ateng pensi ilitum kroi nangpo, klem nangpo. Lapen kaprek kaprek amonit atum ilitum aphan chok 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 chese nangkethan atum sitame do thaiji. Hala abang ke ilitum sitame kroikredet nangji. Jongsi Bible pen chekenglep ason do pulo tangte ilitum kroidet sitame henone. Athe non monit chanpiklo, la dhorom amen pen ali kacho-en atum sitame dopik. Christian det lapu kalilo, Hindu anat jongsi ilitum langlo pulo tangte hapunat sitame do. Alanglitum thangnat kethek ave sitame alanglitum tangka kachorekji aphan alanglitum klemtap klemphru atum sitame do. Lasi lahai an pen sitame ilitum chepajokpon nangji. Bajinder alam jongsi ilitum chethanlo pulo tangte alangli la video along kepaklang keso kepame, lahai a-video kepaklang lake adhek atum kaningje alamlo, ilitum ke thekdun longle pu chininedetlo. Bonsitame adhek atum kaningje alam ke lasonlo, scripted pulo, mate acting pusi pulo. Bonsitame ahokpet alam abang chininedetlo, Arnam chinilo labangso alam abang ke. Bon labangso video along ilitum chethan nam chonang. Prapjin pen ilitum kaprek video along chetongthunang. Dome thakme, kardom.